battle positions, shouting the war cry. Israel and the Philistines were drawing up their lines facing each other. David left things with the keeper of supplies, ran to the battle lines and asked his brothers how they were. As he was talking with them, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out from his lines and shouted his usual defiance, and David heard it. Whenever the Israelites saw the man, they all fled from him in great fear. Now the Israelites had been saying, "Do you see how this man keeps coming out? He comes out to defy Israel. The king will give great wealth to the man who kills him. He will also give him his daughter in marriage and will exempt his family from taxes in Israel." Verse 26. David asked the man standing near him, "What will be done for the man who kills this Philistine and removes this disgrace from Israel? Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" They repeated to him what they have been saying and told him, "This is what will be done for the man who kills him." When Eliab, David's oldest brother, heard him speaking with the man, he burned with anger at him and asked, "Why have you come down here? And with whom did you leave those few sheep in the wilderness? I know how conceited you are and how wicked your heart is. You came down only to watch the battle. Now what have I done?" David said. "Can't I speak?" He then turned away to someone else and brought up the same matter. And the man answered him as before. What David said was overheard and reported to Saul, and Saul sent for him. David said to Saul, "Let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him." Verse 33. Saul replied, You are not able to go out against the Philistine and fight him. You are only a young man, and he has been a warrior from his youth. Now, xa sifika phambi kukaThixo one day and uThixo esirewada esivuza, mayikhanye into yokubana ukhonza kwethu singakhonzeli singasitaki ekukhonzeleni ekuzuzeni imizi emikhulu. Siyavana ne? Nasekuzuzeni izindlu, imoto ezinkulu nokuba sibe nemitshato emihle yonke lonto. Those things zi-right, siya-understandana nemisebenzi, zonke zonto zi-right, but ukukhonza ku-beyond that. Siyavana ne? One day all of us sizawuvela phambi kukaThixo, and phambi kukaThixo xa sesivela asuvuzwa ngezinto esizamkeleyo, ngezinto esitheni, into esiye sazi-receiver in the process of kwijeni le yethu yokhonza, but siyawuvuzwa ngezinto esiye sazinikela. Abantu ndiyavakala na? Ngezinto siyathini? Ya sazinikela, ngento esisikhuphileyo kuthi sakhonza uThixo senzeni for this kingdom. Siya-understandane? Ngamanye amagama, you won't be rewarded based on things ozitheni ozifumeneyo, but iservice yakho, indlela oye wamkhonza ngayo uThixo. Yijonge loo nto mhla uHezekiya ezawufa egula, and a prophet uIsaiah yathunyelwa kuye uba go and tell Ezekiel that he must put his house in order, for he shall die. Siyavana ne? For he will. Now uHezekiya xa presenta icase yakhe kuThixo, uThixo ngicela ujonge indlela endikukhonze ngayo. Siyavana ne? Akamjongisi kwizinto azifumeneyo, but umjongisa indlela atheni amkhonze ngayo. Indlela uThixo amseva ngayo mayibe yona ibalulekileyo. Kakhuzele enkonzweni ukhonza uThixo.
usebenze your salvation. Work out your salvation, your relationship with God. Ifocus yakho this year. Mawuthi xa ubhala izinto ofuna ukuzifumana ukuthi Thixo, I want to become a better son. Sisevana ne? Ndifuna ukukhonza ngendlela engcono. Uphi uLiam? Like umzekelo lento ithethwa nguSipho uba uLiam. Ngoba bezalwane, ukixesha apho funeka usunje bunjani. Uthi inkosi ndim lo. Broke as you are, discouraged, but you still come. Uze. Now, ukho izinto still bazibalulekile for ukhonza uThixo. Sinike ivelu into ezingenamsebenzi. Yona nto namhlanje even ukhonza uThixo ixabiso lakhona lehlile nezinga le move kaThixo within the church. Lehlile because abantu when they come to God, intentions zabo zi wrong. The intentions. Kuthotywa etempileni kuziswe indoda eyayingazange yahamba kwasekuzalweni kwayo. Ilayishwe ngamadoda ayi-4. Xa efika etempileni kugcwele eminyango. Awajika nayo ayovula iroof phezulu. Xa evula iroof ayithoba uYesu into yokuqala xa enceda le ndoda uthi your sins are for zono zakho zixolelwe. Akaqalanga enyameni, uqala emoyeni. Maniphinde, akaqalanga phi? Uqale phi? uYesu ubonisa priorities. Xa sisiza kuye ukuthi akaqali ngofocusa kwingxaki ephysical, uqala ngofocusa kwingxaki espiritual. Ngoba kupossible ukuphila enyameni uyamkele yonke intsikelelo but ukusifa. Ekugqibeleni ube ngumlahlelwa ngaphandle. Na uthi uThixo before sivusa umuntu wangaphandle masiqala sinyange umuntu wangaphakathi. Izono zakho zixolele. Emveni koko athi ungaphakama ke ngoku uhambe. Ngoba ayincedanga into uba ndikuphakamise uhambe kanti uphakamela ubheke ezonweni. Kanti uphakama kwakho ubheka phi? Ndiza ngose ndikuphakamisile ndiphinde ndilahlekelwe uwe. Nathi bonke abantu uThixo bayamfuna ngolwasho ngenye imini uYesu wafika eGadara. Xa fika eGadara waphilisa indoda yayihleli ngasemangcwabeni for years. Wayiphilisa. Amadimoni angena eziyakwini yazi ne? Yeah. Amadimoni athini? Angena eziyakwini. That's why namhlanje abantu abanenyama yakube ngayiki bathi kodwa kuthiwa ayongena elwandle but asikhwapho ke. Now look and listen to me. Now iBhayibhile ithi baphuma abantu baseGadara beza kuYesu. Imimandla yonke yaseGadara yeza kuYesu. Babuza uba ihagu zethu ziphi? Wathi uyazitshona elwandle zingena ngamadimoni. Uyazi bathini kuYesu? Kuthi bamcela ukuthi makabashiye eGadara namadimoni abo. Bayawadinga amadimoni abo. Bahambe makawushumela le nto yakhe kwezinye bona bafuna uhlala. Kukho abantu abakhethe ukuhlala neengxaki zabo. Sisakhula ngithena sila umnye umama pha elalini unesifuba. Unesifuba lo mama and siyamvala simvale serious. So siye singabaza somthandazela. Uthi efika umike ingcuse. Ngoku lento izawuhamba njani? Ngibuza mina ngoba mama uthi lesifuba kasiphilile ipe izawuthini? Ngibuza mina ipe uthi ngase sifuba ndiyapeya. Ngoku xa asisifuba right ipe yam. Ndithi naloko xa uyojongwa kogqirha kuzawufika isifuba sitheni? Ipe iphele. Wathi uba le nto izandiphelisela ngepeyi ndicela nindishiye nesifuba sami. Ikhona ikawe. Preachers, not bonke abantu bayafuna ukuphuma ezingxakini.
iBhayibhile na iBhayibhile oh sorry mzama mtamzala thatha ngoDavide walikhaya uGoliath omme emelana noSirayeli imfazwe and iBhayibhile ithi uGoliath waphakama kumawaka okanye amakhulu amadoda ayakhona ngamajoni wathi ngicela uSirayeli akhuphe indoda ibenye ezawulwa nami ukuba ilwe nami yasehlula siyawubaza izileyizi zabo but ubanga behlulile bayabaza izileyizi zethu kuthiwa uGoliath wayeyindoda eyinde and ine records zokuziphumelela imfazwe ezilwayo babaleka babuya umva bazimela including iking uSaul akwabikho umuntu uligagu ngokugqibeleleyo ukuba ngaba ayojongana noGoliath wathetha nje kakanye bonke abantu babuya umva na njengoba bebuya umva iBhayibhile ithi wayenza lento for insuku ezingamashumi amathathu anesithoba I'm proud of myself and that is closest to it. Insuku ezingamashumi amathathu 39 days babuya umva lendoda every day yaphakama the more iphakama the more bayabephelelwa ngamandla iBrothers zikaDavide zilapha oEliab nabanye obhuti bakhabadala yena usemashimini wena usigusha because wayese teenager ngoko utata wakhe wamthuma baba kayojonga obrother bakhe uba baqhuba njani xa efika pha wafika obrother bakhe abangamajoni okulwa noSaul ukumkani wabo engababoni bezimele kume uGoliath kanti uDavide loba mshiye ngapha ekhayeni ngoyena uvuswe nguThixo ukususa ihlazo phezulu kaSirayeli ayikho ifamily engenayo uGoliath wayo yafakala basalwane ayikho ifamily engena Goliath and ayikho ifamily engenayo uDavide wayo asele phakamile uGoliath efamilini bazimela bonke abantu abuye umva uphakama uGoliath ngofeza ingxaki within the family and xa kuvela uGoliath sube uphakama uGoliath kufika isizini at the same time yokuveza uDavide wefamily because uDavide wefamily ngeke afumane recognition in the absence of Goliath kuyanyanzeleka uGoliath avele ngoba uGoliath uzoveza yavakala cawe yabona ngoba sendiyibeke uhlobo manje ngayinika abantu washumayela ngangena siyama ngoDavide no Davide bantu bakaThixo bathandekayo Hamthui Davide ntombi mama sisibuyi Davide bani ngapha ndoda enezoso the reason why ngikhaza ngifika because ngifuna kwangoku bese layinini because abantu bayadinwa into engacaciyo ezayo bayakwazi ke yithi ufika uzamuthini abantu abakusulinga nawe mshumayela bakha ikhona cawe ngithakhomza ungena ntoni uGoliath umele ingxaki zefamily uGoliath umele ingxaki akhosizwe singena Goliath waso zonke families noma ungayitshintsha yakho ilahle uyongena kweni uzafika koGoliath lapha kwinto ezingathathwayo bakuthethe yona kugqityiwe ingangazele yonke ifamily ukuvela kaGoliath
ubaba wabiza meeting ngefamily kodwa ingasangabikho uvela kwakhe avela segugile sethi kwanje wonke umuntu angikwanisa ukuxhegwazana se understandana but uGoliath aselevelile kaselekheli akavela uGoliath isizini ka David ingafikanga. Sometimes silwa nento ezibhlungu ezisehlelayo kanti sizoveza amandla kaThixo within the family because kukho amandla angekho avele ingxaki zingavelanga. Kukho ingxaki eziselectwayo strategically by God ukuthi sizoveza the greatness of the family. Now Goliath kwathiwa David akafumani recognition kwifamily yakhe kodwa makaphethe ukutya asele abantu akwabo ajonge nemfazwe ihamba njani. Xa fika khona uDavid wabona obrother bakhe ngababona elayinini wajonga nokumkani wabakhangela wabafumana wabuGoliath emile ephethe isword yakhe enkulu ekhupha challenge yoba umuntu othe walwa nami kukho amadabu ukuze ifamily ziphumelele kukho Goliath abaphila iminyaka efuneka kudilwe nabo. Kende mamela enye ipreacher Ishumayela ithi not after usindisiwa kho Goliath nathi lixoke yathi uyaxoka uthamsanqa usindisiwe banani into zonke zisuke zabantu injalo kodwa Goliath bakhona andabikhona inkawe na if lonto leyo Ishumayela ndathi ngasuphume ku TikTok uze kum bengizakuthi masingena isitulo nesitulo enkonzweni simbuze ngefamily yakhe umuntu zihamba njani uzaxelela ngengxaki ajongena nazo nangexesha sekhuyesi intuba zonke ifamilies kukhona uGoliath and sometimes uGoliath abakhoyo bazoveza ubukhulu bukaThixo. Na wavela uDavid wabuza umuntu xa sefumene abazalwane bakhe njengalapha ngoku bangabona abasibeleyo kwifamily semakhayeni kwingxaki ingxaki kufonsa ikhona efamily wonke umuntu uyabaleka khomba usifayisana naye uthethwa emacaleni uthethwa phi emacaleni akhomba ufuna uthini akhomba ufuna ujongana naye ikhaya liyaphela umzi yaphela amadoda ekhaya khona adapsi intombi zekhaya zikhona uGoliath yagqiba ikhaya ayigqiba ifamily uba maThixo iyaphela ifamily yathini ifamily ubona ifamily iza mhlawumbi ngecancer enye iza zininzi izifo ezingenayo efamilini but uxa sewuthandaza uyibale nendabana ayilomuntu ufunwayo lapha nguwe uyimpendulo yelikhaya kuzovezwa wena intoni ebangela uba wena ikuwarise kangaka lento endimana usibuza yintoni engenziwa ngoba uDavid efikeni kwakhe wabuza uba yintoni engenziwa ukuba ngaba you are part of that family leya kuni and uyayibona ingxaki ekhoyo and unombuzo othi mdawuba ongasuthi xa ndimali ikhonto endifuna uyilungisa kulo mzi funeka uyazi uba unguDavid wala family unguDavid wala uthi uDavid uyawufumana ntoni umuntu othe walwa nalo mfilisti wamehlula waqhuba ngokumehlula wesula ihlazo because kukho ingxaki ezihlazise amakhaya ethu ikhona icawe kukho ingxaki ezihlazise amakhaya ethu uGoliath yahlazisa ikhaya because isidima sekhaya uyasithatha isidima sekhaya athe nesidima secawe kufuneka ngecaweni bekho David abavelayo oDavid bokosula ihlazo ebandleni nasesizweni kudingeka oDavid bazaba bold enough baphakame against the political systems which are destroying the country njengalo tata umkhwana sokhe waphakama kwathi nje kuthe xwaka waphakama bavela commissions kodwa amahlanga commission kodwa ntoni commission because one man what I refuse to be quiet. I'm challenging his systems zelizwe yaphakama ngenye imini ngiyenza nje media prayer ngenephele ndabele sabona indoda kume imic ezininzi phambi kwayo yabulisa ilizwe kungakhange kwathi upresident uzawuthetha yafela le ndoda athi South Africans yafela one day le ndoda yafela
bathi nawuthula the collapse system iyalidina ilizwe, kwasukuma upresident, kwasukuma iministers, kwasukuma izwe lonke, kwasukuma thina ezantsi, kwasukuma icawe, kubukho uDavide ophakamileyo, wathi lo Goliath uzambamba ngembono. Ayephalamende yayi-debate of the day yadlula, kodwa makubekho ii-commissions. Namhlanje kuzawuvuka ii-commissions emakhayeni ethu, because kukhona systems efuneka sidile nazo endikhangeleka ingathi ngumntu ofuneka ephakamile. Kofuneka uphakamile. Xa sowuphakama uthi biza ifamily meeting. Xa kuthiwa yintoni uthi nothi abaronto abavalwe ngamalaphu sikhona. Uxawufika efemelini kuthiwe mntanam thatha nasi isitulo, kuthiwa ke ngoku inkonzo zalapha, thatha nasi isitulo mntanam, hlala apha phansi, ikhonto sinake siqalele yona. Kuthiwe mntanam, uba ngaba ufuna ufa phambi kwexesha lakho, qala le-topic uyiqalayo. Bonke ababephambi kwakho bani nobani bafayo nje ile topic le uzanayo, ayiphathwa kwalikhaya. Phakame wena, you are coming from suke singelelweni, phekiwe, uvuthiwe, basebethethile. Ndiyakuva Dhamsi, mangasi umuntu owakhela ikhaya uzawufumana ntoni. Why you sitha? Because bakujongela phansi bona, because abanazi records zabo, bana-records zikaGoliath. Ngoba uDavide beqala uthi kwatsala i-records nguSawule, wathi lo mfo ulwa imfazwe esemncinci, engakho mfazwe wakhe wayeyisa, wayiphula, wehlulakala kuyo. Wena awuzange walwa mfazwe, abanazi records. Hayi kuba zingekho sikhona, bathi akho mntu uzaziyo. Wathi uDavide nazi i-records, bathi anizazi. Ndinamadaba emfihlakalo, ndinemfazane iziphumelele, ndizilwa emfihlakalweni. Naniphi kade nithathwe eyunivesithi amanithoma niphume ekhaya, anabuya esikolweni niphethe iditwe. Naniphi kade mlahla mtshatweni niphiwe indoda, yanilahla yathe. Naniphi ukwiirekhodi zemfazwe ezwileyo, amadaba emfihlakalo, uvele amadaba emfihlakalo, uhalwe ungabonwa, uhalwe kungekhona ukubethela izandla, because uthixo ukulungiselela esizini ye-breakthrough. Ikhona icawe, Goliath must die. Kala sitho betsala le-record, basho ngubani? Kuphume entabeni, and asibona icawe ndiku-21 days of fasting. Kukhona ama-record ne-leadership yecawe engawaziyo. Kukhona i-record engaziwanga ngubhishophu wecawe, amadala emfihlakalo, amadala emfihlakalo. Naniphi ikushalazi, ikukufe left, ikukufe right, ikukufe endaweni yonke. Wathi nithembe ngihamba, yasibuza ndidlule kanjani. Ngiyaphila noThixo, ngiyaphila uSibawende. Belephekekhe shaka.
it down. You are David of that family. You are the David of his time. Bakhe basekuthinzweni. Yabona leliyandigqiba. Bakhe basekuthinzweni. Ngexesha likaNehemiya. Athethe uDaniel yena. Athi elanjeni yaseBhabheli. Sahlala phansi. Salila. Basiza ingoma ababandezeli bethu bathi ake sivule ingoma yaseJerusalem sathi kubo singayivuma njani iJerusalem elizweni lothinzwa bathi asikwazi ukucula nengoma ze-victory ngoba sithinjiwe mhlanje ngizothi bemelela Zayoni ingaze lokukhulula kwakho kufikile uzasibelela zonke ingoma bemelela Zayoni imesha lokuphakamisa kwakho wafumana indaba zakowabo phazalwa khona ukuthi indonga zaseJerusalem ziwile nendonga zamangcwaba ziwile inkomo ziyagquba emangcwabeni Nehemiya isekuthinjweni hayi ewe House of Glory ndivumeleni namhlanje ndikuxelela uba kukho amakhaya sizawakha kukho ingxaki esasisombulula singekaphuma ekuthinjweni sizawufumana insuku zakhululwa sihambe siyokopha isizini yokhulula ingekafiki athemthethe bekuqala ndithi uzawuthi ungekakhululwa bathi ufumane iparole yoba hamba nanti imali uyokwenza into ezinkulu bangathi ukhululwe kanti ifavor kaThixo phezu kwakho favor kaThixo bayiphezu kwakho uThixo uzawuvula inkoba bathi bevele bathi ntombi upermanent emsebenzini uthi hayi likhona ikhoba ntombi ibhizinesi yakhe ihamba kakuhle ayikahambi kakuhle kodwa kukho ikhoba wafela uNehemiya waya kumkani wabhala ileta em-authorizayo uba abambophile ngabamkhulula ingathi kuthiwa kule leta xa ugqibile the project please come back and complete the process athi uNehemiya ndiyabulela kumkani yabhala ileta ephumayo iphume phethe ileta wafika wayipresenta kwabuza uphume njani wathi ndihlutshwa ndinomthwalo umuntu ombono umuntu olevision akavaleleki lo muntu lowo urakhathakasi hepethekesia akakhaliswa lo muntu zingxaki ajongene nazo ekuthinjweni ukhaliswa zingxaki ezenzeka ekhaya phasuka khona uthapha amadoda ashiyekileyo lapha amadoda kuthiwa wathi sekesokha ii-tools zafumaneka inkulu uThixo waveza into ezidestiny helpers zafumaneka kuthiwa xa ngabe indonga zinyuka kwavela Tobias no Sanibonald uyazi baveza bona iproject kukho intaba ezawuphakanyiswa iproject aziphakanyiswa awukahlali phansi but wathi sibona ifoundation lempilo yakho ingathi yaphakama no Sanibonald no Tobias baphakama
basitshintsha ifocus kuthiwa bakhwaza bathi sifuna uzolincedisa yehlani wathi uzingaphendula wasasehli asehli asinawushiya the project sizowathenda nini asawubhizi iproject onondaba bashiye abathetha kabi ngawe sibanike i-attention kodwa into abayifunayo bafuna ushiya iproject uyohoya bona wathi asehli. We cannot neglect, we cannot come down and leave the project. We are too smart for uku-attenda zonke into ezithethwayo. Hayi kuba siyaziva but ifocus yethu sit down. Wathi Nehemiah Chongani, this is a new strategy. This is a new. Come on church, I'm giving you a strategy now. Wathi bamba itrofolo yakho isixhobo sokwakha ubambe indlela. Can I have something? I call the mic and the mic code this. Kwelitala lihlele ngapha iproject yaqhubeka. Uyayazi ba wena ufelishephi uthe xa kuvela intshaba wabeka itrofolo phansi wayo attend intshaba awayazi balicebo likaSathana lokususa kwi-project uza xa ugqiba intshaba after 5 years ubuye sowulahlekelwe nangulayi. Namhlanje ngibuyisela wena etrofolini. At the same time I'm giving you a strategy vele lokuthi zizawuhamba simultaneously kuseliwa ungaliwa. Can I tell you a secret? Take it down, put andifuna uyikhwaza. For the past 5 years uzotsho namhlanje uzotsho nini? I-House of Glory ndiyokha ndiphethe ndilwa every day for this church is a exister funeka every day icebo likamtsholi kuba mandibeke phantsi iproject ndiyo-attenda. Akuphilwa njalo bamba zombini babathi bethu useless bevuka babathi bethi akayilozi akayikhoba nayicula ubuphakama gqotha usiyapha bathi bethi xa ukhumve asharisha ingathi unuka intsangu ubuphakama usithi welcome to church. Ayimi iproject ayimi bazalwane iproject ayithini iproject ayithini sibamba ntoni ngapha intoni uxa uya ka-business yakho ngoku uyibona uba yindawo vele. Come on. Workers are discouraged. Wabizwa ngelinye imenye kwathiwa abasebenzi bachafile. Abasebenzi batheni ayi mani kodwa bathe idonga lime kule ndawo alinyuka. Abasebenzi batheni abasebenzi badinga imotivation kwalo